Hi guys, welcome to my YouTube channel, Kaipho Langso Vlogs. Pini nanglitum aphan kevanpi video mate a-vlogs abang lalo don atum. Pini abangke birthday aphan marketing kori damji pulo. Lasi marketing kori damji, non abangke Bokhat si dampo, lasi Bokhat dampo hadak market ko-an thema, lapen kopi ason si dak long ma, lapen kopi kosonsi ko-an town thema nanglitum aphan paklang ponpo. Lasi ta nanglitum ta nanglang non. Lapen nanglitum jongsi neli channel aphan akimi lang pote like, comment, share, subscribe abangke tengne ri non don atum. Lasi nanglitum aphan choninglo lapen support tha Kaipho Langso Vlogs aphan tame. Tangte pangcheng pon phitlo nang vlogs abangke. Lasi non nang sajun pon nang pula he. Sajun det lo tangte. Biasa nang phet kono mene, lasi nang nang non po. Lapen nanglitum jongsi neli channel aphan akimi lang pote like, comment, share, subscribe non to. Lasi tangte non abangke sajun lang, sajun det pele, tangte chetong pon nang. Lasi non abangke don atum nangle chelo, non abangke. Atum nang, chetong pon nang, atum det te. Tapi dong, ini di dalam ni, nang non tangte. Kemudian lo tangte, break, sin pon, tangte, sin nang nang. Samita ta kecho lok lo ta. Cho pong pong nang pong. Lasi non abangke sa ta jun tanglo. La non jos non sa jun. Abangke pu dam thupo pulo jo. Lasi lake Bokakhat town lo. Samita, non pilo pon la? Non pon tike atta lo. Lake bakery ahormu cake order dim. Mane penap birthday aphan cake ahormu order tekang pulo, lasi nang charju laso cake abangke, lasi non abangke pura cake aja. Tangte non abangke Dilli Bazar anatsi lut ponpo don atum. Non abangke Dilli Market anatsi lut ponlo, anpar ke han isi hini tumi aphan han nam ponji pulo. Arleng dopik Dilli Market everyday ta dolo dak abangke. Lumai gelamar dokan along si dolo. Dak penap birthday aphan ahormu order kenam ponlo, athe penap abangke ahormu pini aphan. Non abangke birthday aphan ahormu pini ta namtang laplo. Non abangke jo isi hini ko kenam ponji dolang ko latum. Dan non dokan abangke. Lasi non abangke ako birthday gift ta nam pon nanglang don atum. Lasi birthday gift, birthday abangke penaplo. Tame non marketing kori ponpo, birthday gift nam pondetpo, anpar ke ako next scene thek pon nangpo, nanglang non. Chokli ma. Chokli. Alang pen ke kalam te. Lake set lo. Ha? La, la set lo te. Birthday gift aphan lo, don atum lo abangke. Birthday boy. Alang pen si color dang. Fancy. Choi bang. বাইদেউ, বাইদেউ এইটো। বাইদেউ কি পাব? Labang ke birthday gift lodam atum kadokave atum ta mane ya. Dokan arlo si dolo non abang ke. Ta dak nelitum side lo. Kiri la lang bisa. Don atum jo non abang ke dokan hepik dokan lang me o. Non abang ke hormu pen neli jo gents, ladies, angton along thai po dak abang ke. Kaprek kaprek mane nanglitum pini birthday gift aphan punon lapen kaprek kaprek sitame longlap po. Lake dada lo lata. Dada. Ladies achoi piri lo lake. Non abang ke hormu ta gift aphan namtang lo don atum, non abang ke packing ponpo anpar ke kedampo dak pen. Dokan lang me vik jo. আমাৰ দোকানৰ নাম আছে মুৰাৰকা ব্ৰাদাৰ্ছ। অ। দ দোকান বোকাখাটত। Oh, Bokakhat. Thank you, thank you. Lahenlo don atum jo, dokan abang ke. Arlosomar atum aphan dolo, lapen pinsomar aphan dopetlo. Kopi ma nanglitum kenangji, pamera alangli dokan malik pensi ningje ponlo, lasi nanglitum dak nanghumri non Bokakhat. Mate Bokakhat alongsi dolo. Dak Bokakhat along le vanglote nanglitum longlap angton hormu. Lasi non nanglitum paklang ma kopi ma si dak kelong ma, kopi ason si dak kelong ma, lapen ko-an si ador, kopi si hormu dak kelongji ma nanglitum paklang ponlap. Lake. Jewelry dokan lo, lasi dak abang ke la malik lo labang ke. Lasi nanglitum vanglo pote dak discount ta longponji, lapen ke mesen mesen hormu branded hormu ta longponji nanglitum, lasi dak nanghumri non, dak Bokakhat along masi dolo. Labang ke dada lo, ladak malik lo, lasi nanglitum vanglo pote dak abang ke discount ta longponji, lapen ador jum-o. Lasi vang ingkong nanghumri non. Lahenlo jo dokan abang ke pirthe gents pen chenglok kids bihek bihek osomar atum aphan ta longponji hormu abang ke. Lasi nanglitum vang non nanghumri non long-ik ko. Tangte next time nang nang thelo na. Lasi don atum, adokan amen abang ke la Thungsong langlote nanglitum longpo. Lahenlo jo. Ladak laso dokan lo, la Bokakhat along masi lo dak tok la. Lasi dak nanglitum nanghumri nang longpo. Customer ta do-o, anpar discount ta suli bomlo dak. Discount ta suli bomlo dak. Lasi nanglitum ta nanghumri non long-ikpo. Kopi ma nanglitum kelongji, kenangji ason ta longpetpo. Murarka ব্ৰাদাৰ্ছ। হা। ঠিক আছে। ঠিক আছে দা। আহিছোঁ দেই। कितना का है ये? 350 का। कुछ ज़्यादा तो नहीं लग रहा है? Sandal se nangponji. Sandal chenamtang lo don atum, non abang pudam thupo ho, anpar ke non abang direct kedampo Dolamara. Lasi ponglang no momo. Birthday gift ano la non ekdom. Non abang ke Bokakhat center pen, market pen nang vang-etlo, vang-et pen non abang ke hem chedam mane, hem mane birthday ke penap si do. Ya, lasi birthday aphan hormu hortar nang nampo-etlo. Lasi non abang ke hormu hortar nang ponlaplo, non abang ke hem chedampo. Lasi hem mane non dambom ahut gari abang asapso pini jangthu thai ni kopilo ne chininedetlo. Lahenlo dak gari abang ke. Lasi non abang ke dak Sisangkoklo. Ako abang Bokakhat, Jorhat ba Sibsagar pusi dampo. Lapen lapu abang ke Nagaon, Guwahati kedamji atovar lo pu abang. Lahenlo main road lo. Lasi pini video abang ke daksi pajutkokpo don atum. Lasi nanglitum jongsi neli channel aphan kimi lang pote like, comment, share, subscribe non don atum. Te non kevangji lang aphong sitame nanglitum aphan mesen mesen video mate kaprek kaprek vlogs sitame nanglitum aphan vanpi bompo. Lasi pini video abang ke ladak ansi ending ponkokpo. Tangte kadokave aphanta dome thakme.